Nithom plengdet aphi ta Karlitang Rowel Ronghang aphan kapathivek abangphu aphan kelong thekthedet ajok rat kachesong thurpak. Kedamtang niphai 24 arni Karlitang Rowel Ronghang aphan pangthek thekthe atum apran karmutdet aputhak nithom plengdet aphi anta police atum kangsai kelong pamemedet ajok rat thurpak kachesongthu. Bangso aputhak rat thurpak pen kachesongpon ahut Golaghat SP Supriya Das pen kaningjepon alamthe ke non niphli arni angbong nep ingnangponpo pusi rat athengno chakpon. Lapen rat atum setame niphli angbong nep ingnangpon thekthe pulotangte kachesong abangke ingtonponpelo pusi lamvoi pidunthu. Lapen halapu Rowel Ronghang Karlitang ahem asor kaningjepon ke Karbi Anglong arat do-an tame kapathivek abangphu aphan kapanep longvekji aphan nangchesongdun nangji. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen EM Richard Tokbi tame nelitum osomar pen kerengji avarsai nangrapvek tha puta choningripon. Tarapung pen Joysing Teron, News Fast Karbi Anglong. না, তাকে সময়টো আপোনালোকে দিছে ছাৰ, আমিতো দিয়া নাই না, আপোনালোকে কৰিব লাগিব। আমিতো আমাক ন্যায় লাগে, ন্যায়ৰ কাৰণে আপোনালোকৰ ইয়াত আহি আমি ৰৈ আছো। ন্যায় পাব, 100% পাব। নহয়, সেইদিনাখন যি কথা কৈছে, সেইদিনাখনতো বিনা ক্লুত কৈছে যে তিনিদিন, within 3 days। আজিতো ক্লু পাইছে বুলি কৈছে, এইটো কাৰণে এইটোতকৈ অলপ চুটি সময় লাগিব আমাক, সেইটোৱে কৈছে। সেইদিনাখন যিমান বোলে ক্লু নাই, শনিবাৰে? ক্লু পোৱা নাই। শনিবাৰ। এতিয়া ক্লু পাইছে। হ'ব, ঠিক আছে, ঠিক আছে, আমি কথা দিছো না, আমি কৰিম বুলি। পালে তো ইমান দিন নালাগে। Bang ta dambomlo, anu bang ta dambomlo, anu bang ta dambomlo. Kiba bida tu. Chithan ak nu dam lai. Date nang-enlo, pini penap si date nang-endun. Seta netum pini penap abang ke inghongpo. Pini penap chokali netum Deobar an ke inghongpo. Deobar an inghongpo, Humbar ni an jongsi netum thangnat longle pulote, netum sodak pen chesongpo, lapen netum dak kachesong mane, jitialoke hala kepathivek pangthek thekthe monit aphan nep longle tik abang netum dak pen hepo abangsi, netum labangso nanglitum a-channel along abangke, netum la-ansi lam. Je police atum klem thekthe pu labang pipe, sitame kopi pusi klem thekdet pen ta klemkledetlo. Labangsi ning keduk. Mane therak meme. Murder amonit aphan le kilo plot ke, netum ning dukpik. Laso ning duk pini nangchepaklang aphansi netum dak vanglo. Lapen pini dak kevang atum an sitame mane kejui abang le kevang kali, dak netum akangsai longvek nangji, netum akorte Royalson Ronghang aphan tunia longvek nangji pusi. Netum abangke high level abangke chinidunde, kopi dong klemde. Seta ning duklo pini arni tame nelitum dak kachesong arat atum athengno abang theklongledet. Laso apotsi ning duklo, alanglitum vang ra jakong nangpidun asonte. Man pen dak det kalilo, Kakojan ade, arat det le, korte det le kesung kali, kepho kali. Ilitum Karbi Anglong arat atum vangsi dak nangchesongdun nangji pulo. Lapen ili laso channel hoi, nanglitum channel hoi pen neli pachini kangtung abangke non kevangji Humbar arni. Humbar lo lipungte 1 tarik puripo. Niphai isi si puripo April. Laso arni abangke netum kachesongji. Kachesong mane justice longle tik. Ilitum Duar Bagori angkang a-Karbi, ilitum akorte Royalson Ronghang si apran dam nanglo apot alangliphan akangsai kepipi aphan ke alangtum sitame dak Duar Bagori arat sitame nangcherapdun nangji. La-an chot Duar Bagori chot kali, Karbi Anglong adangpi kedo-an social organization pen chenglok, student organization pen chenglok, kaprek kaprek organization pen sitame alangtum ta vangsi nangcherapdun nangji pu abangsi neli labangso nanglitum a-channel pen neli kachiningriji nening hang lapen sodak pen alangtum achiningri abang lalo, nangtum vang ra nangchesongpidun tha. Anut kaprek kali, ilitum akorte si bang pathilot ning duk meme, lapen alangliphan justice pini arni ta longledet, lasi kepalongji aphan nanglitum ta vang tha pu abangsi neli. আমাৰ ৰয়েল ৰংহাঙক আমি চিনি পাওঁ চবেই, কাকচাঙৰ ল'ৰা। কাকচাং আমাৰ বোকাখাত, কাৰ্বি আংলঙৰ আমাৰ বৰ্ডাৰৰ, আমাৰ নিজৰ জেগা হয়। সেই গাঁওখন আমাৰ নিজৰ মানুহ আছে চব। আৰু আজি বোকাখাতৰ কাৰ্বি আংলঙৰ সীমাত যে এনেকুৱা জঘন্য এটা ঘটনা ঘটিছে আৰু সেইটো কেনেকে ঘটিব পাৰিলে, সেই লৈ আমি বহুত খং উঠিছোঁ আমি চবেই, বোকাখাতবাসী ৰাইজ আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলংবাসী ৰাইজ। আমি কওঁ যে এতিয়া এটা মাৰ্ডাৰ হৈ গৈছে, এতিয়ালৈকে পুলিচে কিয় এটা একো ক্লু ল'ব পৰা নাই, কিয় ধৰিব পৰা নাই কালপ্ৰিটক? আৰু এইটো এটা প্লান্ড মাৰ্ডাৰ হয়, এনেকুৱা নহয় যে কোনোবাই এক্সিডেণ্টত ডেথ হৈছে। আৰু এটা প্লান্ড মাৰ্ডাৰ, য'ত কি আৰু বহুত মানুহে এইটো চিণ্ডিকেটবোৰক আঙুলি টোৱাই আছে, বহুত ধৰণৰ ইলিগেল এক্টিভিটিজ চলি থাকে, হয়তো আমাৰ ল'ৰাই কিবা জানিছিল নেকি, এই ধৰণৰ কথা উত্থাপন হৈছে। আৰু সেইকাৰণে আমি কৈছোঁ যে অসম পুলিচে ইয়াত কোনো ধৰণৰ যদি গাফিলতি কৰিছে, সেইটো আমি কেতিয়াও মাফ কৰিব নোৱাৰিম। আৰু আমি স্পষ্টভাৱে সুধিছোঁ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া আৰু আমাৰ হোম মিনিষ্টাৰ তথা মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া, আপুনি ক'ত? আজি সকলো বেলেগ কথাত আপোনালোকে ঘূৰি ফুৰিব পাৰে। আজি আমাৰ এটা ল'ৰা মৰি গৈছে, আমাৰ ছিকিউৰিটি থ্ৰেট হৈছে গোটেই এটা জাতিৰ, আমাৰ ইণ্ডিজিনিয়াছ মানুহৰ, তাত আপোনালোক চুপ কিয় আছে? এই কথাটো কিন্তু আমি মুঠেও আমি সহজে ল'ব পৰা নাই। সেইকাৰণে শেষ সকিয়নি দিছোঁ, যি মানডে প্ৰমিছ কৰিছে, মানডেৰ ভিতৰত যদি তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া আৰু ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই এই একশ্যন নিজে নলয়, তেতিয়া কিন্তু ইয়াত বোকাখাতত অনিৰ্দিষ্ট কালৰ কাৰণে আমি থানা ঘেৰাও কৰিবলৈ বাধ্য হ'ম। সেয়া কেৱল মাত্ৰ কাইফলাংচু বা আমাৰ কাকচাং আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহে নহয়, সমগ্ৰ বোকাখাতৰ মানুহ আৰু প্ৰতিজন আমাৰ অসমৰ ইণ্ডিজিনিয়াছ মানুহৰ ছিকিউৰিটিৰ কাৰণে আমি ওলাই আহিম। তাত আমাক গুলী মাৰিলেও সিহঁতি মাৰিব পাৰে, আমি ইয়াত ইনডেফিনিট ষ্ট্ৰাইকত বহিম। Lapen aparta pini nelitum aphan nithom an la police atum abang ate nangpilo he. Anke ate nangchinghong ta pulo, nelitum chinghong mati. Nelitum pini vanglo, anke pini longsi pusi hem pen long long lo sitame man ke ne la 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 nelitum nithom an nanghonglo. Anke la nithom angbong jongsi nelitum aphan aso amonit, la ne hem asor abang nangpathipek amonit la ne nangbong nelitum nanghongpo jongsi longle pute nelitum ke la-an si chesong ponbompo lapen nanglitum sitame nangchesong ponbom na. Masi kepathi ma lasi nangkelongvekji. Lapen nelitum Hombar nangchak mati di, Hombar arni ke ladak kachesong vang nang lapen longveklo pulo mati. Lasi nelitum jongsi dak pen longle pute nelitum ke dak pen thur ta thurthe, dam ta damde lapen dak amatsi amatsi patapo nelitum ke. Ladak amatsi chesongpo damdelo nelitum ke longvek nangpo. Lapen lahelo ne sokolo la. Kane to amelang mati. La-an si nelitum la-an asat nangpapu lapen mana kipi apot nelitum ke longvek nangpo lapen nelitum ke sai longvek nangpo. Amar jong sitame kangsam longvek nangpo. Oni la nangli men lapen la nangli sopo amen abang kosonne? Neli sopo amen lake Cyclone Ronghang, lapen neli men ke Dorothy Beypi. Ala jadi, ante la Robertson Ronghang pen nanglitum chepachor abang ke ningkan ko-an? Chepachor, nelitum chepachor ke 2019. Lapen non May 16 lo 5 years chokpo, ningkan pho. Alang jadi, alang pirthe dobom ahut mandi pen ason kachibhong lapuson nangli kachinidun lapuson do ma? Neli hem amonit ke business si klem mati di, business lo labo. Ajat business ta klem mati di, business lo si klemlo he. Lasi la ajirpo atum na bangso atum ta do-o he. Vang vanglo. Konane Dalgaon ta ho, konane pini ta ho lahai, konane pen ta vanglo sitame hem along vang pen la chibhong kachingchek lahai ta ave. Lapen ne sitame alangtum vanglo pote ru thai dunpo, an atum pidunpo lapen sa lahai sitame tang ning arong sese pen sa alangtum tame chingki long long la alang tang ajirpo alang. Mane business klem rapet le. Karbi atum sitame do-o Dalamara lapen la non ako atum nangkepu abang ke Sunday arni mane girja ta nangdun lang, amatsi de girja suti det pen empu an chotang det pen amatsi alang abang aphan nangthanlo. Neke Dalamara meeting nangji le he. Meeting nangkehang mane hadak kam klem rapet atum leader leader atum an ke em hadak si nanghang pi le he. Lasi itum jirpo atum an hadak chingbaiji pi lo. Amatsi laso abang ke hem pen kebar lake 4:30 along lo. 4:30 along si barlo he. Amatsi ke 4:30 barlo, amat ke ne ta hem han an hai chotun lo he. Han an hai chotun det pen ke phone call lo he di. Mane han an pen kenlo, anke arju nanghong nangji ma nanghong nangji ma pu laso karju chi phone call lo he. Amatsi alang abang nephan nangthak lo he. Ne vang longle lang, mane sub judice meeting nanghang pusitame hodai sub judice meeting dode mati. Laso apotsi ta pini arni ning oi pik an kopi apotsi sub judice along meeting kedo ma, kopi apotsi meeting nangkehang ma, la leader atum aphan ta ne ning oi lang. Lasi ne ta ho kangsai longvek nangpo. Ne la aphi phone call thulo anke nang receive lo lapen ke tuchot pen ke ne alangphan 7 o'clock lo phone call ke sub judice ta pulo mati, lapen 7:30 lo bang bang ke khobor hingno si nangle rong. Mane accident pulo, gari pen si accident pon pulo amat chini he. Amat ke gari pen le accident kadetlo ke bang pachipilo lo, mane nangtok pi put put detlo. Lasi ne ke la-an ne hem asor aphan la-an nangkepipik apot ne ke latum aphan kelongvek nangpo, nangpalongpivek nangpo lapen nangtum ta nangsai dunvek tha. Lapen nanglitum nangchitodun vek tha. Lapen ne CEM ka Council Tuliram Ronghang aphan sitame chungrilo. Neli ta neli sopo ta school padunlo, penang nasi padun lang mati. Admission laplo anke school padunlo sitame ne non ne konat pen lo ne school pacharlipo laphan. Lasi CEM Tuliram Ronghang aphan ne please nangphan choningri, choningrilo lasi aphan nangrapvek, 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 nangrapvek tha CEM Tuliram Ronghang nahok le do sitame nangli neliphan nangchingsora, Karbi atum aphan nangchingsora, nangli neliphan nanglangra, nangli neliphan nanglangra, neli so kacharliji aphan, neliphan avarsai, neliphan nangrapvek tha CEM Tuliram Ronghang si neli chohang. Lapen nanglitum aphan anseme la ansose non la longle tik anseme nangchesong pidun bom tha, ansose nangchesong pidun bom tha lapen Robibar arni ke dak kechosi longvek apot laso arni ke longle tik ladak pen dam nangji lapen thur nangji lang vangvek tha, nangchetong vek tha pusi nangtum pen choningri. Hani hamra jonta chhokrata to hani kere rokom lora heke no. Mor chua putu kanta u chua puta konta u to ke kono kono korek nai je u apon mai ki chua puta mane kam bon kore ki kore nai kore. Uke kele adha bate mar ke pelai dibo lage. Ke heke jai jira police uta olai nai je 3 din ke date khujlo, 3 din roi dilen man. Ti ai aro 3 din ke date khuje kobe phone korte heke hani ke khilwari rokom khelate heke. He police ki rokom bhai bheje hani ke Bangali manush ke ba hani ke Karbi manush ke son sason de. He ajle olai nai ke kele murder kora manush take. He phone nai mai thene so direct halal koral rokom marbo lage niki? Ki dosi kore chhokra ta? Kake uke chor kore jai do niki ke koro? No ke koro ghore ke koro rakhe jai do niki dorshon korbo lage chhokra ta? Kele marbo lage ajle olai nai ke kele police ki kore? Assam ke police ajle jolak nai pere chhokra ta hani ke gaon ke? He? Murgi mara rokom mai belen ki karone mari ko chua puta nai khe niki? Bap mai nai khe niki? Insaf lage na hani ke ajle insaf dek nai pai he. Police hai Assam ke police ki dekha hai? Ki tamasa kore hani ke? E rod bhuke piyase hani ke lili mai kore ajle chhokra ke insaf nai dilai he. Ki kore hai police hai? Police ke koi de husiar rohok nale hulustul lagai dibo hani. Hani ke Bangali man sada adi ayai nai khe. Jodi ayai khoi, hole police husiar rohok nale ako jang lagai dibo hani. Apotha, kopi si ipu ba? So, disong apotha ke ipu ji ke lalo. Deobar arni pen pini an, Deobar anlo. Sitame pini an sitame ahok akangsai longlelang. Sita ahok akangsai kelongji aphan ta koni itum ladak kachesong kevang. Ante non nian bang si aden nangpi thulo? Non ako pini pen, pilo pini Brihaspatibar. Sombar arni ansi ako aden nangpi thu. Jongsi laso adak jongsi longle pulote ako ladak bang noi laso si nangpi. Ante jongsi laso kachesong pen amonit aphan longledet pute nanglitum ahin pen kopisi pupo? Nelitum kachesong ponbompo longledet pulote. Lapen longvek nangpo lasi, Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum aphanta choningrilo. Alanglitum sitame nelitum along kacherapdunji aphan jasemet, CEM Tuliram Ronghang aphan sitame lapen Richard Tokbi alangliphan sitame choningri ponlo, alanglitum sitame nangkachetongdunji aphansi alanglitum aphan sitame choningri ponlo neli ahin pen. Lapen kadokave nelitum kakojan arat atum aphan sitame kanghon kangjinso pen. La All Karbi Anglong atum sitame nelitum along nangkacherapdunji aphansi neli choningri ponlo. Rover Ronghang pen pilo chepho ke? Rover Ronghang pen kachepho nelitum ke lapu. Nelitum ke chelo cholang arong sitame nelitum sitame chetam chevang. Kaike sitame chethan mesen apotsi nelitum sitame do thekthedetlo, lapusi nelitum ta cherap chetongdun nangkok. আমি ক'ৰ পাইছোঁ? আপোনালোকৰ আমি কিছু যাম ন আপোনালোকৰ গাঁৱত। এনেকৈ আহি পেলাই চবে আহি ইয়াতে বহি থাকিলে ভাল নালাগে। আপোনালোকৰ কষ্ট হয়। কি আপোনালোকৰ কষ্ট হয়, আমি গুচি যাম। ছাৰ, আমাক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলে 3 দিনত আপোনাক খবৰ দিব বুলি। মই কৈছোঁ, মই কথা দিছোঁ, কিন্তু এতিয়া কোৱা নাই, মই পাব্লিকলি, অপেনলি কৈছোঁ, আমি ক্লু পাইছোঁ, যিজন প্ৰকৃত হত্যাকাৰী, তাক ধৰা হ'ব, সি উচিত শাস্তি পাব। মেক্সিমাম শাস্তি, মেক্সিমাম পানিছমেণ্ট পাব। লাইফ চেণ্টেন্স দিব লাগে, নহ'লে ডেথ দিব লাগে। ডেথে আহিব এইটো। কিন্তু আপোনালোকে কি ক'লে? এইখিনি এতিয়া মই আপোনালোকক ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, আপোনালোকে ঘৰ এৰি যাওক। আপোনালোক কি আছে, আমাৰ যিটো তদন্ত আছে, ইনভেষ্টিগেশ্যনৰ যিটো প্ৰপাৰলি চলি আছে।